Speriamo che si senta meglio della LiPro Hero 6 Sennò a figlia mi sparo Questa è benzina Quanto non mi mancava andare in ufficio Rutto Hero 10 Aia Beh, mezzo di me Su, su, su Oh, come vuoi? Rally Bellina quella 500 rosa È Gigi Madonna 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 Figa l'arley dimensionista Che cattivo della storia No No Che c***o è quello Che c***o è quello E' un po' più grande Ah, che bello Il cancro e i polmoni Heroin di sede di Andora Che schifo Cosa cantiamo oggi? E la cura bussò alle moto del sole Non gli piaceva E vabbè E bravi quelli di Calzedonia Ti devo dire Sì, maggior sanato che trafico Dai, forna madonna Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti